Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem kamoe bi Teungku, memang sunat geukheun dalam Islam, ureuëng nyang jaweueb inong ngon agam wajéb geupeugah dalam huköm Allah Taala. Beutôi. Nyang maksud kamoe nibak uroe nyoe dalam uroe crah nyoe linto nyang gagah keuneuk puwoe bak sinyak dara. Nyoe. Ka treb leupah na ureuëng nyoe rindu teuleupah ka apoh apah padub malam nyang ka. Reuncana keuneuk woe keunoe bak sinyak putri nyang ceudah. Insya Allah ngon idhin Allah ka troh linto muda. Nyoe. Laén that bagoe bunoe jipat lé Kak Syarifah nyang pakèk bajèe iju watèe péng lôn hai Teungku meutuwah. Nyan ka apoh apah peugah bèk treb teumapa. Lôn peugah bak gobnyan pakriban bèk treb hai Kak Jamilah. Kamoe ka lheueh geubri amplop ka baroesa blah di Seulawah. Sijuta siteungoh nyang ka. Jadi bèk rugoe rumoh-rumoh kamoe teumapa hai Teungku meutuwah, maka jih meupeugah bacut haba. Teutapi bèk treb teuh kamoe lam uroe hai Teungku meutuwah. Kareuna idang raya-raya teuleupah ipak iba di aneuk muda. Sikok meuteuôt sakét ngon keuieng. Keucukot ngon takue, maka jih teubi tamong lé laju keudeh u dalam kama. Nyoe treb di luwa kamoe hai tuan bisan, jeulaih pingsan nibak aneuk aba that mak aba maka. Makin daripada tamong laju keudeh u dalam bèk that panyang kamoe neusapa. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan. Nyang peujeuet alam langét ngon donya. Beutôi. Cukôp that ceudah narit bak bisan. Nyoe. Bak uroe nyoe hai rakan linto ka neujak ba. Nyoe. Memang kamoe kalon cukôp meuragam. Nyan ranub pih buet mak seragam model manok siam lagak lagoe na. Beutôi. Memang linto barô ceudah hana ban. Tabrak. Memang ka beutôi awaknyan ka lheueh huköm agama. Beutôi. Nibak uroe nyoe hai rakan sahabat huköm adat geutanyoe peulara. Beutôi. Óh teutrok keunoe droeneuh agam ngon inong kon hanjeuet neutamong keudeh laju meucoh-coh lam kama. Peureulèe kamoe tanyong hai tuan bisan. Ya. Nyang lagèe neupeugah asoe idang kon geutat geuhon watèe iba kan. Beutôi. Ma peue na asoe dalam, teuma trok keunan tu kamoe peuriksa. Beutôi. Meunyoe hana sép lagèe droeneuh peugah, payah keudeh neupulang. Adat kamoe lam lagam meunan wahai syedara. Oh, meunan. Nyan keuh peureulèe kamoe tanyong bacut hai tuan bisan janji uroe nyan masa ba peuhak. Ya. Teungku Seulangké meuulang-ulang. Beutôi. Teuntang asoe idang droeneuh nyang ba. Beutôi. Meunyoe hana sép masalah nyan bah geudong sinan tapi an po sa. Memang adat bapak almarhum huköm bak Syiah Kuala meunan nyang ka teususun dilèe jameun kon sampoe jinoe nyang ka. Ya. Di kamoe pih di Bango Raya hana keutinggalan, telah adat ngon reutam kamoe hana meureuloh wahai syedara. Ya. Karena bak adat hanjeuet meukoh, bak rubong bak huköm hanjeuet meukoh puriah, bak adat hanjeuet kamoe kongkong, bak huköm hanjeuet kamoe kongkong. Leubeh lom adat nyoe sesuai dengan agama lagèe geupeugah al-adabu muhakkamah man lam yukhalif fi hukmi. Adat nyoe dihukumkan apabila tidak melanggar dengan syariat agama Islam. Betul, betul. Maka jih meunyoe masalah ka asoe idang nyang ka neucukéh cukôp that beureh keunoe kamoe ba. Bukon lé tayang lôn kalon teuciem jipat teuteunah dikhem ateueh bak bangka. Nibak uroe nyoe hai Teungku ka neucukéh soal asoe idang ka neukeureuling. Nyan tiep that julim keunoe kamoe ba. Troh bak mandum-mandum makanan nyang ka na dalam, troh bak makanan kuih lam bitang habéh keunoe kamoe ba. Na cit nyang laén lom nyang na di dalam, troh bak kuih apa macam-macam dipeugöt lé ma syedara. Insya Allah meunyoe masalah keu masalah laén, masalah balasan, habéh keunoe ka tuan bisan kamoe ba. Trok bak tilop teungi kamoe bloe di nanggroe Jepang, tiun teulendang dikirim lé Hema Malini nanggroe India. Oh, mak berat. Na cit tiun India teuleukum untuk seumayang uroe raya haji uroe nyoe dua-dua teungoh tuan bisan. Troh bak pakaian dalam gudang habéh. Habéh bak mandum na dalam, hana payah urusan ini gudang. Han patéh cit lagèe lôn peugah tuan bisan. Di malam jih dibuka uroe nyoe dua di dalam kama. Kru seumangat rahmat bak Allah. Keunoe meulimpah le that lam donya. Alhamdulillah. Memang ateueh jawaban beuh hayeue meulimpah. Ya. Memang idang memang cukôp that ceudah ngon tutôp kuneng hebat lagoe na. Ya. Nyang meunyoe hana peuriksa trok dalam nyang ingat janji ngon bisan wajéb neupeuna. Betul. Belom na neupeugah kuih Aceh beureh hana ban. Ya. Atai lam pisang ka habéh neuba. Habéh. Ka lheueh kamoe tanyong meungenai asoe idang. Ya. Memang lôn kalon beutôi hai bang ka geupeuduek ateueh aseupal. Ya. Jadi na bacut teuk hai tuan bisan. Belom. Nyoe pertanyaan penting lagoe na. Ya. Teungku Linto kon nyoe ureueng Islam. Peugah keu. Kon jeuet geupaham rukon agama. Leubeh Teungku. Meunyoe hanjeuet syarat rukon manoe ngon sifeuet 20 nyang piôh-piôh na i luwa. Oh, kecil lah masalah itu. Ya, karena tanyoe di Aceh ka syariat Islam. Betul. Memang ka lheueh uroe nyan geutanyoe bak kantô kuah. Ya. Tapi na sidroe dua droe agam ngon inong peureulèe jih geutanyoe. Pakiban pendidikan Po Linto Muda? Ya. Peue na geujak sikula atau kuliah di Darussalam, oh, atau na geulanjutkan troh u Jakarta, leubeh, atau gobnyan cit sidroe pedagang, atau hai rakan cit pegawai negara. Ya. Nyan neupeugah bacut hai tuan bisan, óh lheueh nyan kamoe peusila. Oh, Teungku meunan memang bak meudang sulu ka awai kamoe koh keuneumeh, bak meudang jingeh ka barô kamoe cok bara. Meunyoe masalah agama Teungku Linto hana payah cukeh, cukup bereh cuco daripada ulama. Alhamdulillah, nyoe ka meunan Teungku neupeugah keu kana imum latah buleuen puasa. Insya Allah, meunyoe gobnyan óh neueu kon sekedar ganteng ngon gagah, meunyoe ikot musabaqah pernah juara sa. Alhamdulillah. Meunan cit óh neueu kon sekedar geukhem mameh ngon bibi, tapi pernah imam beuganti bak Masjid Raya. Oh, ipangoe di. Itu memang nyoe masalah agama hana payah neupeugah, cukup meutuwah cuco ulama. Memang geubeuet kitab juz, nyang geubeuet nyan kitab juz Amma jameun itu deh bak Teungku Syukri Daud, Teungku meutuwah. Meunyoe geubeuet kitab Al-Quran nyan cukup that ceudah pernah geubeuet keudeh bak Masjid Raya. Ha. Meunyoe masalah kitab Targhib na geubeuet bak Teungku Syukri. Ha. Meunyoe masalah kitab Bajuri na pernah geujak u Lamno Jaya. Meunyoe kitab Ianah, cit deh bak Abu Atailah lé titi. Meunyoe kitab Mahli Teungku, cit nyan pat likeue Masjid Raya. Meunyoe masalah laén hana payah peugah, han patéh geulan peugah, cit bak baca bismillah deungon itu dah. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Ya. Bukan cukup teupasai. Imum tarawih cit tabe tiep malam buleuen puasa. Meunyoe masalah laén hana payah peugah, ka cit tamong peugah tadi tu dah. Oh. Ateueh bak rambot tupée meulumpat. Ya. Ateueh bak langsat tulu meudoda. Betul. Memang ateueh jawaban cukup that teupat. Ya. Nyan hana lé kamoe peuhambat sinan di luwa. Oh, mana bacut teuk, hai tuan bisan. Nyoe janji geutanyoe hai rakan na bacut meuduka. Ha. Janji jak intat linto poh 9 lewat bacut. Betul. Ya, droeneuh ngon Mak Cut keunoe neuteuka. Betul. Tapi bak uroe nyoe wahai Teungku Peuet ka lewat poh 10 droeneuh teuka. Ya, oh, padahai dari Pangoe ka hana that jiôh. Betul. Wahai Teungku Peuet cit tiga geulawa. Ya. Peulom uroe raya hai rakan meutuwah hana idong lalu lintah inoe di kota Madya. Betul, betul. Pakon jeuet meunan? Hai Teungku, óh teupot uroe kon keumang beungong pik. Nyo. Adi-adi klik bak pintoe rima. Ka awai kamoe jak meunoe abu-abu deungon nek-nek dan abu-abu cik. Cuma kai peugah nyak putri nyang cantik gohlom siap tolek muka. Maka jih kamoe preh. Kamoe preh keudeh bak jalan teungku. Ka awai kamoe troh teuka. Cuma buet intat linto kamoe memang rab-rab salah bunoe hai tuan bisan. Bunoe ka awai inong bahasan ka teulat inong ban baka. Oh. Likak Nurbaiti ngon Cupo Meriam bak cét-cét badan macam cara. Bak geuboh lim, bak geuboh meubudak, bak geuboh cilak, nak tak lah mata. Nak keu teulat cit bacut kamoe hai tuan bisan. Cuman walaupun lagèe nyan tan ka jeuet meutamong linto muda. Mungkin bayang geutanyoe hai tuan bisan, jilah bantan ka dong malam. Alhamdulillah, pujoe keu Allah. Hana lé kamoe sanggah droeneuh di luwa. Ya. Ka jeuet neutamong laju beurijang. Rombongan tuan bisan kamoe peusila. Ho.